koaros, maing ko nan station ansou kiset, kuloak 1 minit 5 daulih, oh kitail pahn ketlahng ketin mwahngih karonge program en Usuhn Rahn. Iang oh keipweni pohn erekiso kahlap kan Pohnpei. Wauneki Isonahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei, wauneki keieun Kepina, wauneki keriaun Kepina, wauneki Speaker oh iangahki sounkohp kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan koaros, wauneki sapwellimar tohn wehi Pohnpei unsek, iangahki deke en masliki kan en Pohnpei, sangete Pingelap lellahng Kapingamarangi. Rahnwet pwukoa program en Usuhn Rahn pil ehu patoh nan station pwehn kapehse ire kei me konehng wehi pokon en kin mwahngih. Eri ansou mwahu kiset I pahn kasapwil peren sat ong Lieutenant Gonzaga pwehn kak kasalehda ire kei me wiewiawi de me kin wiawi nan palien Fire and Rescue. Komwi ansou mwahu met. Kalahngan Lieutenant Makarili Korio. Mwowe I pahn pil patohwante sakaraun wahu kan me tiengehr, ahpw mehlel wauneki mahs Samatail Koht. Dahme I men sair rahnwet me iei pelien fire. Rahnwet I men sairte de kapehse mwomwen kisiniei oh lul oh wiepen doadoahk kan me kak apwal oh katikala keperpen siniei. A ire siluh me I men ehukihong koaros. Keieu me iei fire triangle, dahkot fire triangle. Keriau, soangen lulida kei me mie. A kesiluh, fire response de apwalipen lulida. A keieu me iei fire triangle. Soangen element siluh de soahng siluh me kin patpene oh wiahda kisiniei. Keieu me iei fuel. Fuel me wehwehki soahng koaros me kak lulida. Karasepe, me rasehng tuhke, doaropwe, plastic, gasoline, kerosene, de soahng teikan me kak mengei lulida. Oh pil ehu me iei heat, me wehwehki karakar, oh oxygen, ahng de kisiniei. Oh soahng siluh pwukat me kin patpene oh wiahda kisiniei. Ma ehu sohte patohng nan mehn siluh wet, ma sohte fuel sohte siniei, ma sohte heat de oxygen sohte siniei. Eri e kin mehn siluh wet patpene wiahda siniei. Keriau, soangen lulida kei me mie. Mie lulidahn sidohsa, sahpw, ihmw, kihd, mete, de gas, de wini suwed kan. Oh rahnwet I men sairte me iei lulidahn ihmw. En pil sansalong wehi pokon me soahng kan me kin mengei lulida me iei, me ni ihmw iei tuhkehn ihmw, litop me wiawihkihda oil de oil base paint, oh imwios, de tuhke madekeng oh sohte doadoahngki wini en perehsang loangen mwet de termite. En pil sansal me tohto tehnpas de ihmw nan Pohnpei me wiawihkihda soangen dipwisou pwukat me kin mengei lulida, me pahn pil weksang ihmw siment ape. Kesiluh me iei fire response, wiepen apwalipen lulida. En pil sansal me fire truck de sidohsahn kapwun siniei ehu me wie doadoahk ni paliwet, me kin kak wa pihl me mih ni uwen kalon 750. Oh sidohsa wet ni ansou me e kin komourda, e weksang sidohsa teikan. E sohte kin komourdahte tang ni ansowohte. E kin anahne air brake pressure de ahngen brake en kak pressure kohda lel ni uwen PSI 70 kohda. Oh de me pahn mih nan uwen minit 1 de 2 de kak sipelehla. Oh pwehn kak pil mwahuwehng wehi pokon, I men weliandi paliwet oh peki koaros en iang tehk mwahu atail fire hydrant kan me iei paipen aude fire truck kan. E sansal me miehte wasa me uht pil kidimala fire truck kan, ahn aramas uht oh soahng teikan me kerempwehla doadoahk ong fire hydrant kan. Oh kalahngan, I pahn pil kapwurehiong peren sat rehn Makarili Korio. Kalahngan Luhtan en Gonzaga. Mwohn ansou kiset pahn patohlahng nan wadepen audepen police blotter. Kasalehda irail akan me arrested sang ni 5 oh lel ni 11 en sounpwong wet, sounpwong en Oktohpa. Ni 5, iet irail kan me arrested: Leilani Lawrence, arrestedki sukautihn tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Sepit Yoma, pil arrestedki sukautihn tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Michael Sardis, arrestedki tungoale sakau en wai, mi pahn litopwin sakau en wai oh tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Oh ni ansowohte pil tungoale sakau en wai wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Rasta Matli pil arrestedki tungoale sakau en wai oh wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Ni 6, iet irail kan me patohwan arrested: Lapancho Lemuel, arrestedki kaunopoak. Wansan Norman, arrestedki kaunopoak. James Peter, arrestedki tungoale sakau en wai wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Ned Leonard, arrestedki tungoale sakau en wai wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Valerio Caven, arrestedki tungoale sakau en wai oh wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Ni 8, iet irail kan me arrested: Paul Joachim, arrestedki wiahiong aramas insenen pwopwoud, aramas emen me sohte ahneki pwung en mweidada wia insenen pwopwoud. Chamberlain Eliam, arrestedki tungoale sakau en wai oh wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Martha Solomon, arrestedki sukautihn tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Ni 9 sounpwong wet, iet irail kan me arrested: Ronnie Norman, arrestedki saikada menike matop me sohte mweimwei aramas en kak saik. Redner Paul pil arrestedki saikada matop de menike me sohte mweimwei aramas en saikada nan wehin Pohnpei. Ni 10 en sounpwong wet, iet irail kan me arrested: Brian Ringlen, arrestedki kaunopoak. K.R. Torres, arrestedki mi pahn litopwin sakau en wai oh tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Ni ansowohte pil sukautihn tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Mario Kilang, arrestedki pil mi pahn litopwin sakau en wai oh wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Ni 11 en sounpwong wet, iet irail akan me arrested: Curly Johnny, arrestedki kaunopoak. Pearly Johnny, arrestedki kaunopoak oh pil tungoale sakau en wai pahnangin sounpar. Leinster Etse, arrestedki mi pahn litopwin sakau en wai oh tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Ni ansowohte pil sukautihn tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Billy Joseph pil arrestedki mi pahn litopwin sakau en wai, tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Ni ansowohte pil sukautihn tangahki weren ansapw pohn elen wehi pokon. Brandon Lusama, arrestedki kaunopoak. Alfred Allens, arrestedki kaunopoak. Oh iei irail akan me arrested sang ni 5 oh leledo ni 11 en sounpwong wet. I men wiliandi palien kakehlaka kosonned, oh pil wia pekipek ehu ong ni program me ahpwtehn patohlahro, se patohwan peki irail akan me tungoalenki sidohsa me mihmi pohn elen wehi pokon me ohlahr, irail en ketin kamwekid sidohsa pwukat pwe de karampa tengeteng en weren ansapw pohn elen wehi pokon, mwohn palien kakehlaka kosonned oh EPA e pahn wiahiong wiepen kosonned me sansal nan Pohnpei. Pali riau wet kamehlele me pwukoahn apwahpwalih mwakelekel sapwellimatail koarusie. Ihme kahrehda pekipek wiawiong koarusie me sapwellimaniki ire wet sidohsa pwukat, irail en ketin kupwurmarahda oh ketin kamwekid. Pwehki mie koasoandi ieu me polis oh irail tohndoadoahk en EPA kan pahn kamwekid sang sidohsa kan pohn ahl. A mwohn e pahn wiawi, a pekipek wiawiong wehi pokon. Ire me pil sansal sang rehn Lieutenant Gonzaga me pid epwelpen luludahn ihmw akan, pekipek pil wiawiong wehi pokon, pwehki ansou uhdahn rahn pwukat kin karakar, e inenen karakar douluhl, kitail wia uwen atail kak pwe kitail en kak apwalih soahng kan me pahn kin kahrehda kisiniei. I men pil ehu peki mahkki oh peki rehn wehi pokon, kumwail akan me sapwellimamwail case kan kin pato, reht, Pak tohto sapwellimamwail case kan kin pwandala pwehki apwalipen case kan koaros en kak mwahngih me nan sounpwong ehu, case kin kerenieng 200 kin arrested nan, register nan sounpwong ehu. E sohte mengeiong polis me en apwalihla case pwukat pwehn kak kapwuredohng kupwuramwail me sansal. Ma kumwail pahn anahne sapwellimamwail case kan, kumwail en mwahngih dahme wiewiawi, mie pali riau kumwail kak ketin call, ehu pali siluh, pelien patrol, kumwail pahn call delepwohn nempe 320-8633. Pelien admin me pwukoahki pelien case management, kumwail pahn ketin call delepwohn nempe 5353, oh kumwail pil call pelien detective de irail akan me kin rapahki dihp akan me kin pwarada, iei nempe 320-3774. A mwein ire pwukat me konehng en sansalehng tohn wehi sang palien program en Usuhn Rahn, ahpw mehlel palien Department of Public Safety, kumwail en ketin mwahngih, se pil pekipekihte sapwellimamwail sawas, nohno pahpa kan, tohn wehi unsek, kitail ketin sawaspene oh apwalih ire kan me kin sapairair ong ehu kahlap, pwe dehr wiahiong kitail mehkot me kahpwal nan sapwellimatail wehi wet. Mwein ihte met, kalahngan kupwur koaruhsien, ere rahnwet, kalahngan. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met audepen sapwellimatail program en Usuhn Rahn, me kin kaunopada sang pelien titehk, apwalih meleilei, onepek ni limatail pei sarawi wet. Program en Usuhn Rahn, oh nan station en soukiset, minit 17 dohlier kuloak 1, oh kitail pil pahn pousehwei nan program en Kamweid Koasoandi kan, ni atail pahn kamwakamweidki ngilen koul kaselel kan en Pohnpei me pahn mwahu konehng mehlel en kamweid kupwur akan mwurin sawas en rahnwet, rahnwet Oktohpe 12, pahr en Kauno 2020. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, nan station en soukiset, minit 19 dohlier kuloak 1. Audepen pakair konehng en sansalong kupwuramwail kan, pakair ong wehi pokon, koaros en ketin mwahngih patohwan me Pohnpei COVID-19 Task Force patohwanda billboard kei me patoh nan ekei intersection nan wehin Pohnpei, oh billboard pwukat e wiahiong Pohnpei State Government dipwisoun doadoahk. Kitail ketin patohwan ehupene dehr kauwehla billboard pwukat pwe re wia mehn kapehse ong kitail mehn Pohnpei ong uwen tohtohn aramas akan me aledier soumwahu coronavirus de COVID-19. Kitail ketin patohwan ehupene sawaspene ni atail wia wehi miniminiu oh dehr kauwehla dipwisoun doadoahk kesempwal oh pweilaud pwukat. Ma mie me kadirekda me kauwehla dipwisoun doadoahk pwukat, e pahn ale kalokepe nin duwen ruwesen kosonned. Kalahngan en kupwur koaros. Minit 20, daulier kuloak 1. Pilada, Serepein I men ken wehwehki. Me sohte weliakapwere. kep, kep. Leper nan pehmwen, click, click, pow, yo, really got you back into it. See, I know you got the groove to the beat. So smooth with the groove, everybody let me hear you say, really care, really care. Really care. Snap your finger, put your money to the beat. See, I know you got the groove to the beat. So smooth with the groove, everybody let me hear you say, really care, really care. Really care. Snap your finger, put your money to the beat. G6 Productions. You already know who we are. I men Mwurin sawas kaselehlie lapalap ko koarusie nan wehin Pohnpei oh maslikin wehin Pohnpei, kumwail ketin kapkapaidekehlong en Pohnpei Radio V6AH, ni kilohertz 1449 ong ni kapwurdan sapwellime radio kan, oh nan sapwellimatail live feed nan Facebook oh YouTube pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation. I pahn patohwan weliandi V6AH Radio Management oh staff, oh sakarkihda me kitail solahr pahn daur nan sapwellimatail prokram koasoandi kan, pwe kitail pahn ketiong nan prokram tohrohr ehu. Iei pwihn ehu me weliando Pohnpei Disaster Coordinating Office pahn kempahn Department of Public Safety. Oh I pahn patohwan luke pwihn wet en tungoalenkihda ansou kiset oh kapehse dahme irail patohki nan mehn kairahn wet. Sohte kaselel, ia iren weremwe, weriet pil menese, pwe nan ei lamalam, me tekila luwetala, pwe ni ei pil medewe, medewe do weremwe, kano sumwakila, kadakihdo ma, pwe I mwomwen pweipweila, pwe I solahr kak kolokol en kak iwe, saruwarukihla, me tekila luweremwe, menlau, mahkihong ie, menlau, mahkihong ie. Wadek lamalam lamalam, soangen wehi sampah keto, pwe ni ei pil luwetiki, a kak sehse ie, salongala lamalam, pwe kowe me kahrehda, solahr me I wia, I pahn ong ei mehla mwa, kadakihdo ma, pwe I mwomwen pweipweila, pwe I solahr kak kolokol en kak iwe, saruwarukihla, me tekila luweremwe, menlau, mahkihong ie, menlau, mahkihong ie. Sohte kaselel, pwe ia iren weremwe, weriet pil menese, pwe nan ei lamalam, me tekila luwetala, pwe ni ei kin medewe, medewe do weremwe, I pahn sumwakila, kadakihdo ma, pwe I mwomwen pweipweila, pwe I solahr kak kolokol en kak iwe, saruwarukihla, me tekila luweremwe, menlau, mahkihong ie, oh, menlau, mahkihong ie. Wadek lamalam lamalam, soangen wehi sampah keto, pwe ni ei pil luwetiki, a kak sehse ie, salongala lamalam, pwe kowe me kahrehda, solahr me I wia, I pahn ong ei mehla mwa, kadakihdo ma, kolokol en kak iwe, saruwaru ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. I pahn patohwan kapwurehiong audepen kalelapak me luluhn ansou kiset. Iei kalelapak ehu: Ia wehwehn Typhoon Watch? Pahn patohwan kapwurehiong, ia wehwehn Typhoon Watch? Mehmen de mehkei me mwahngih de patohwan pasapeng en kalelapak wet, komw ketin mahsendo de patohwan eker nempehn telephone 320-2296. 320-2296. Mendahte kaiahneki ni ehuwara mweniong nan loal masaran, loal masaran. Ngehi kalapwukala nan limpoak wet. Mori, mori. Nan nohn mweidohng pwurehng, kesiela. Nan ei tiwona mori, mori. Mori, mori. Nan nohn mweidohng pwurehng, kesiela. Nan ei tiwona mori, mori. Is this how love's supposed to feel? 'Cause I'm in love with you, and I'll never let you go. Seven is a super name, is a man, and me terone. Limpoak weirem. Sepinesa, supene, sepinesa, supene. Me kis teri me ngehi anahne. Oh well, oh well, oh well, oh well. Sanso ke de wipene. Sanso de wipene. Pine san we dipene. Sepinesa, supene, sepinesa, supene. Me kis teri me ngehi anahne. Oh well, oh well, oh well, oh well. Sanso ke de wipene. Sanso de wipene. Pine san we dipene. Oh, as the days and nights goes by, my love for you, now I'm in love and I hate it and I cry.